ตอนที่แล้วนะคะพวกเราก็ได้มาแชร์ที่มาที่ไปของเราสองคน เจอกันยังไง เดทที่ไหนแบบเจาะลึกทุกรายละเอียด บอกเลยว่ายังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนค่ะ ใครยังไม่ได้ดูไปกดดูกันได้นะคะ ส่วนพาร์ทนี้เราจะมาทำ Q&A ตอบคำถามเกี่ยวกับ relationship ตามคำขอของเพื่อนๆค่ะ เริ่มเลย พี่อายุห่างกันเท่าไหร่คะ I'm 33 now. I'm 32 so we just like 1 year gap 1 year. Yeah. พี่ได้วางแผนอนาคตร่วมกันไหมคะ Very like chill and easy. Like, oh, we want this in the future, we want that. But I don't think yet we've decided. Okay, we want to go here. We want to be in this We place. don't set like any Yeah. like serious goal yet but we have been talking Yeah. about it yeah. เริ่มคุยกันด้วยเรื่องอะไรคะ Kind of like, hey, how are you? Blah blah blah. Just get to know each other. Where you from? Where you from? Blah, What blah, do you do? Yeah. What you Just are like into? icebreakers, you know. Yeah, that's it. เวลาความเห็นไม่ตรงกันจัดการและรับมือยังไงคะ Actually, I'm the one like always who keep it quiet and Nick will see like obviously how my mood is change. So he gonna asking me like, Nin, you wanna talking about this? He is the one who always start to asking me. So we will sit down and talk. Spoke about it. 90% of the time, we're actually able to fix it, right? Right. สมมุติว่ารักกันมากเข้ากันได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเซ็กปรับแล้วแต่ไม่ได้พี่จะไปต่อไหมคะ No, we shouldn't joke about that. Well, if everything else is so good, then I think that's a lot to throw away because there's so much in a relationship, more to a relationship Yeah. than just sex. Yeah. If everything else is good, that's amazing. Like it's very positive. So you should sit down and try work on how we can improve it. You know. For me, as my opinion, I think like there is no relationship that gonna be happy 100%. Or maybe go see the doctor, whatever. There is many way to fix this problem. But sex, I think I still can fix. And talking about sex, like if it's like the start of a relationship, the sex I feel can be different compared to when you really get into like a proper relationship. เรื่องอะไรที่ทำแล้วจะไม่มีวันให้อภัย Any kind of cheating, any kind of like abuse, where like physical abuse. ช่วยด้วย So for you, it's abuse and cheating. Yeah, abuse and same, cheating. same. ความรู้สึกตอนเจอหน้ากันครั้งแรก Actually, it's a pretty funny story when we first met. So we met at like a small cocktail bar. Got 2 floors, and Nin was already there because I just messaged her. She said I kind of looked at Nin but didn't think it was her. Like it just kind of. So he just my walked up the peripheral vision, stair. So I just walked right up the stair. Halfway up the stair, she's like Nick. I'm like, okay, that's a good start to the relationship. คือแบบเปิดเรื่องมาก็เป็นเหมือนแบบเข้าเรื่องอะไรอะหนังตลกแล้วอะทุกคนคือ That's why you like me because I'm ตลก ใช่เพราะว่าโยนตลก เปิดประตูมาแล้วน่ะก็แบบเอ้าเดินผ่านหน้ากูไปเลยคือแบบยังไงหรอ I'm look different from photo หรอ มีมุกตลกที่ชอบเล่นด้วยกันไหมคะ Hi, Can I talking about พิชิบับ go for it. คือนิกอะเขามีก้นที่แบบก้นงอนมากคือก้นงอนกว่านินอีกแล้วนินก็จะชอบเรียกนางว่าพิชิบัมแบบก้นของนางก็คือแบบเหมือนลูกเพชอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเหมือนกับแบบนางใส่กางเกงในกำลังจะเดินไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วนินก็จะชอบแบบว่าชอบแซวนางแบบพิชิบัมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็จะเด้งก้นใส่นินอันเนี้ยคือเราจะทำกันแบบกันทุกวัน Thank you for showing the world. พิชิบัม I think your brother gonna So make it funny. joking about this That's why I told you to speak Thai. เคลียร์กันยังไงเวลาทะเลาะแล้วงอนกัน Just to give her food. Easy like that. She can be so angry at me, and I say, "Shall we go eat Korean?" Oh yeah, let's go. And she will change like that. How easy but not easy It's for so you easy. It's so hard for you จริงๆ ถ้ากับนิกหรอI change my voice like สมมติว่าแบบปกติเวลาจะถามนิกว่ากินข้าวหรือยังแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนที่ทำนิกแบบงอนหรืออะไรเงี้ยจะแบบกินข้าวหรือยัง ตอแหล อยากกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ skin touch มากขึ้นนะคะเพื่อให้นางรู้สึกแบบคามลง It's work or not Yeah, I think it's worth. ปรับตัวยากไหมคะกับแฟนต่างชาติ For me it's not that hard คุณนินคิดว่าคุณนิกเป็นคู่ชีวิตไหมคะ นินอะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนนี้ที่สุดของชีวิต แต่ในความรู้สึกตอนเนี้ยนินรู้สึกว่าเขาแมทกับนินทุกอย่างหลังจากคบกับคนนี้แล้วนินมีแต่ความสบายใจไม่มีเรื่องเครียดอะไรมากมาย พี่นิกชอบอะไรและไม่ชอบอะไรในตัวพี่นินบ้างถ้าไม่ชอบจัดการยังไง If I don't like something, I will take some time in myself to actually think about it. Yeah, and I'll think about it, and if I come to the conclusion that
okay, I don't like this, or I'm concerned about this, I would just talk to you. What you don't like about me What you don't like about me It's just small, like stupid little things. Like I like what? the curtains or being messy sometimes. It's something that's not like, she's messy sometimes. Her hair is everywhere. Everything. The fridge. Every time I open the fridge, there's a new sauce in there. Like expire 3 ปีที่แล้ว but just keep it in there. That's it It's just stupid little things. It's nothing major, or else we wouldn't be in a relationship, right? Kids or no kids? Not sure yet. Not sure yet มีการแบ่งพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันไหมคะ Yeah, so Ning gets all of the condo, and I get this little small room here for my bike. I basically live in here. So this is Nin's area, that's Nin's area. Chimay. ก็มีการแบ่งพื้นที่เหมือนกันอย่างตอนเนี้ยในห้องคอนโดอ่ะมันมี2ห้องนอน แล้วอีกห้องนึงเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยก็แบ่งพื้นที่เนี่ยข้างหลังตู้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของนิกสำหรับไว้วางจักรยานส่วนพื้นที่ตรงเนี้ยที่นินนั่งอยู่ก็จะเป็นพื้นที่ที่นินใช้ทำงานแสงส่องสว่างเพราะว่าเราต้องใช้ที่ในการถ่ายงานต้องการแสงในการทำงานนะคะก็นี่ก็คือวิธีการแบ่งพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า we have our own wardrobe Yep. you have I have only one. one and I have three มีวิธีรักษาความสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ Always show your affection, always share your feelings. Just communicate with each other. I think that's like one of the biggest things, is just communication. ทุกครั้งที่เรามีปัญหาจะพยายามไม่โทษกันและกัน we try to find the solution to fix it together support each other and you know in relationship is like a bird have 2 wings so but this is Navalat teach Navalat. me Navalat Of teach course. me this and I do agree It's true, with him yeah. like so bird have to use 2 wings to fly that's why bird can fly high and go far it's same in relationship if we have a problem or have an issue we have to solve it together fix it together that is how like we try to keep our relationship And that's like a key message. Try work through it together. 2 คนนะ 2 of you in this relationship, no one else. การรักษาความสัมพันธ์ของเราก็คือการหันหน้าคุยกันแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็ไม่โทษความผิดให้อีกฝ่ายหรือโยนความผิดให้อีกฝ่ายถ้ามีความรู้สึกอะไรก็พูดคุยกันตรงๆ speak straight and don't forget to show each other love as much as you can that is like make the tree of love growing Did Nawala tell you that as well? no Nawala did tell me this เคยมีปัญหาเรื่อง long distance relationship ไหมคะ I think that's kind of a difficult question for us, because the longest that we've spent apart is only 3 months. So I went back to the UK during the COVID time and then got COVID. I would say the most difficult thing was the time difference and just finding a time to communicate. But apart from that, I don't think we've really had that issue. ก็คือเรา2 คนยังไม่เคยอยู่ห่างกันแบบเป็นปีหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะคะมีแค่ห่างกันแป๊บๆก็เลยยังไม่ได้มีปัญหามีเรื่องที่พี่ไม่ชอบพฤติกรรมของกันและกันไหมคะแล้วปรับตัวยังไง No relationship is immune to, you're not going to like someone 100%. So you're going to get like little things little things that I do that annoys. Like after I go run, I put my shorts in the bath and they're dirty, and she come in. Oh, why is the shorts in the bath? Like, oh, that annoys you, right? yeah that's annoying me sometimes and my problem is About you? So initially, like, was the curtain thing. When you the want to curtain, sleep ใช่ when it's like really light. Do you mind? ใช่ And the aircon. Like, it's just small little things that we can work together. ก็คือแค่แบบว่าคุยกันว่าอันเนี้ยไม่โอเคช่วยปรับให้หน่อยได้ไหมนิกเขาเป็นคนที่ชอบปิดผ้าม่านให้แบบห้องมืดสนิทเวลาที่เขาจะนอนส่วนนี้เป็นคนชอบนอนแบบเปิดผ้าม่านเพราะชอบให้แสงอ่ะมันเข้ามาปลุกเราในตอนเช้าแต่ตอนแรกก็คือแบบไม่ยอมเลยเพราะเป็นคนชอบนอนเปิดม่านทำไมเราจะต้องมานอนปิดม่านด้วยอะไรเงี้ยแบบเป็นคนที่แบบไม่ยอมเลยแล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่าแบบปัญหามันก็เลยเถิดเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะเรื่องนี้คือแบบมีแบบงอนกันไม่คุยกันมาแบบวัน2 วันเลยจนกระทั่งเราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราจะปรับตัวกันยังไงเพราะว่าเราจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนิกเขาก็เลยออฟเฟอร์บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นตอนกลางคืนขอปิดม่านได้ไหมแล้วตอนเช้าเดี๋ยวนิกเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วเปิดม่านให้นินซึ่งนินก็โอเค Like a กับ little princess. โอเคกับการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะนั่นแหละก็คือทั้งหมดทั้งมวลอะเรื่องไหนที่แบบพฤติกรรมไหนที่เราไม่โอเคหรือบางอย่างที่เราไม่แฮปปี้ก็ควรที่จะต้องคุยกันนะคะแล้วก็
หาจุดตรงกลางโซลูชันตรงกลาง พี่ทั้งสองคนชอบอะไรในตัวอีกฝ่ายคะ From the start of our relationship, we were just able to communicate and just chat so easily. Like, it wasn't like we were having to force the conversation, etc. Everything just felt kind of like That's real true. natural, right? That's true. You're very caring, so you care about everyone around you before yourself. So you will take care of friends, you will take care of your family, you will always care about like how I'm feeling, etc. So I really love that about you. You're very strong and independent. You can take care of yourself. You're hardworking. I mean, that's another quality that I really do admire about you. You dance silly. He dances silly all the time. And That's how you like about me. sometimes she doesn't even know I'm watching, and she'll be like,สำหรับนินนะคะสิ่งที่นินชอบในตัวนิกเลยก็คือนิกเขาเป็นคนตลกคือเขาทำให้เราแบบอารมณ์ดีตลอดเวลาด้วยความที่จริงๆแล้วอ่ะนินเป็นคนขี้งอนเรื่องเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแต่ว่าแบบนางสามารถแบบเปลี่ยนอารมณ์หรือเปลี่ยนมูดให้เราแบบตลกแล้วก็ขำได้นะคะนิกเป็นคนที่แบบว่ารักครอบครัวมากๆนางจะโทรวิดีโอคอลคุยกับพี่กับน้องกับครอบครัวนางตลอดเวลาซึ่งแบบเราไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่แบบสนิทกับครอบครัวตัวเองมากๆขนาดนี้เป็นคนง่ายๆชิลๆไปเที่ยวไหนก็ได้กินแบบไหนก็ได้นอนแบบไหนก็ได้ไม่ต้องแบบปรับตัวอะไรมากเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบง่ายๆชิลๆนอนกลางดินกินกลางทรายได้หรือว่าจะแบบว่าไปหรูหราหมาเห่าเลยก็ได้คือแบบเราสามารถ adjust ไปได้กับทุกที่นะคะ actually there is more นะคะแต่ว่าแบบย่อยๆประมาณนี้ จะแต่งงานตอนไหน You try to avoid this question all the time you have to reply because I have to ask Nawala first. ยังต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะยังไม่ได้รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วอยากจะแบบแต่งงานวันนี้พรุ่งนี้เลยยังไม่ได้มีความรู้สึกนั้นนะคะยัง enjoy กับการเรียนรู้กันและกัน Like the start of our relationship, like we did everything so slow, right? ใช่ There's no need for us to, like in our relationship, to rush anything right now. That's true. And when the time is right, we will know, and it will happen. ใช่ พี่นินเคยทะเลาะกันอย่างหนักไหมคะแล้วมีวิธีจัดการกับปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้ยังไง ทั้งสองคนจะต้องมารับรู้ปัญหาด้วยกัน มันไม่ใช่ปัญหาของเฉพาะอีกฝ่ายหนึ่งที่ก่อให้เกิดขึ้นไม่มีการมาโทษกันเป็นเพราะฉันหรือเป็นเพราะเธอ ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันเป็นปัญหาของสองคนที่จะต้องร่วมกันแก้ไข เพราะฉะนั้นก็คือนั่งคุยกันพูดถึงปัญหาและพูดถึงวิธีแก้ไขปัญหาแชร์ไอเดียของกันและกันว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหายังไงเพราะถ้าปัญหามันเกิดขึ้นอีกก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุดก็นั่งกลับมาคุยกันอีกว่าเนี่ยปัญหามันยังไม่ถูกแก้ไขนะทำยังไงดีเราถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ I like to resolve it straight away. So after the argument is to try and talk like about the argument and then just finish it. That's it, and then just drop it. It doesn't matter. That's it. It's gone, and just move on. Like try not to like hold and live in that feeling for a long time, right? It's like you go to the pool and you flush it that's it ถ้าแต่งงานกันพี่นินจะมูฟไปอังกฤษไหมคะ Marry question again? Marry question You trying again. to tell me something? No it depend สำหรับนินมองว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าสมมุติในอนาคตทุกอย่างชีวิตมันลงตัวหรืออะไรที่ประเทศอังกฤษก็สามารถย้ายไปประเทศอังกฤษก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ได้มีแพลนนั้นแล้วก็เรายังไม่ได้แบบว่าคิดไปไกลถึงขั้นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถแบบตอบคำถามนี้ได้แบบชัดเจนเนาะ ความที่พี่นินแต่งตัวโป๊นิกเคยหวงหรือบอกให้พี่นินเบาลงบ้างไหมคะ When we get into this relationship, I understand what your occupation is, what your lifestyle is. So no, I respect it, and I'm proud of you, of who you are. So I accept it. Yeah, it's not a big issue. เวลาที่นินแต่งตัวเซ็กซี่อย่างเงี้ยแล้วนิกเขาจะชมด้วยนะ Wow you look sexy today or something like that No, it's actually like it's like a big like turn on. Like big turn on no, for a woman to like have the confidence to not care what other people think or will not let even her boyfriend like stop her being who she wants to be. Like I love this trait about you. Like you do what you want. You know, you have your life, you have your vision, and I really respect that about you. Like, ding. คุยกันนานไหมคะกว่าจะคบกัน 3 เดือนประมาณ 3-4 เดือนนั่นแหละ 3 or 4 ประมาณ months. นั้นนะ I don't think you ever know
like initially that took time มันยากอะมันหลายๆองค์ประกอบรวมกันซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับการที่เราได้ใช้เวลาเรียนรู้กับใครสักคนมันไม่ใช่เหมือนกับในหนังที่แบบว่าเดินไปสะดุดเท้ากันแล้วแบบถูกใจใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ it's not an accident to like you falling on someone and this guy is the right one it's not like that no it's not like that we have to take time to learning each other มันขึ้นอยู่กับการใช้เวลาในการเรียนรู้กันและกันด้วยหลายๆอย่างที่มันเข้ากันได้แล้วแบบเฮ้ยอันเนี้ยเข้ากันได้พูดคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย attitude ตรงกันมันก็รวมๆกันแล้วอะกลมกล่อมแล้วกลายเป็นว่าคนนี้นี่แหละใช่ทำไมพูดไทยชัดขนาดนี้อยู่ไทยกี่ปีเรียนไทยยังไง I've been here 5 years ตอบเป็นภาษาไทยค่ะ อยู่ไทยมากี่ปีแล้ว 5 ปีแล้วครับ เรียนภาษาไทยยังไงด้วยเองครับใช่ไหม เรียนด้วยตัวเอง ทำยังไงถึงได้คุยกันต่อ I think we had like such a good first date but we were very lucky that like we said before everything just kind of like flowed the conversation was good นี่มองว่าขึ้นอยู่กับความสนใจของกันและกันด้วย อย่างสมมุติเราไปเดทแรกใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เราคุยถูกคออ่ะมีเรื่องหลายๆอย่างที่มันตรงกันมีความสนใจที่มันใกล้เคียงกันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้คนนี้ต่อมันเหมือนแบบเราเลื่อนหาหนังใน Netflix อะแล้วเราดูทีเซอร์บางส่วนมาแล้วแบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าดูอะอยากกดดูหนังเรื่องนี้ต่อมันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในเดทแรกแล้วอะมันมีเรื่องที่มันใกล้เคียงตรงกันแล้วการพูดคุยอะไรทุกอย่างมันโฟลว์มันก็ทำให้เราอยากจะดูหนังเรื่องนี้ต่อพี่นินเคยเจอปัญหาเรื่อง language barrier ไหมคะ มีหลายครั้งมากๆที่เราไม่เข้าใจในสิ่งที่นิกพูดแล้วบางทีก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนิกด่าเราอยู่หรือเปล่าวะหรือไม่พอใจอะไรเราอยู่หรือเปล่าก็จะขอให้นิกช่วยอธิบายอีกรอบได้ไหม Can you please explain because I really don't understand what you mean อย่างนี้เลยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสารก็ได้เขาก็จะพยายามอธิบายช้าๆชัดๆหรือบางทีพี่นินก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้จะใช้คำไหนก็จะพยายามค่อยๆอธิบายว่าเรารู้สึกยังไงหรือไม่ก็ใช้ Google Translate ช่วยด้วยนะคะพอโตมาแฟกเตอร์ในชีวิตมันเยอะขึ้นพี่นินเจอคนที่ใช่ได้ยังไงคะทางนี้ท้อแท้และหมดหวังแล้ว I think sometimes if like you're chasing it and you're really looking hard for it and trying to find it you're not going to find it you know True. like it's kind of funny because I didn't expect that I would find a relationship like this but it kind of just happened and like it's 2 years already just focus on yourself right now like focus on being you because I think when you go and look for something you kind of change yourself as well you're not the real you so just be you and like be happy like focus on your work focus on your friends focus on your family if you get all those right something will come along พูดดีมากใช่พูดดีมากๆคือเราลองเอาตัวเองไปโฟกัสกับสิ่งอื่นดูในชีวิตโฟกัสกับหน้าที่การงานกับเพื่อนกับอะไรต่างๆในสิ่งที่เราชอบในชีวิตประจำวันปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติตามกระแสตามเวลาเถอะเดี๋ยวสักวันมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเองความรักดีๆหรือว่าผู้ชายดีๆคนนั้นนะคะ A lot of married question I will skip it คุณนินคะถ้าอีกฝั่งเขามีอารมณ์แต่เราไม่มีแล้วเขาหงุดหงิดเราควรทำยังไงคะ Did your follower ask you this or you asking me this The follower asking me this Is something you want to say No No, I think if you're in a relationship, you should be that comfortable with each other that you have that mutual respect. That if you don't want to have sex, then you don't have sex. You know, if one of you doesn't feel, you should never be forced in. I'm sorry. Just tell me next time. Continue This is why you asked me to do this. No, this is all your problem questions. No Just talking with him like direct You just have to back up like why and how you're feeling, etc. And you know they should be man enough or you know grown up enough to accept that. อยากรู้ว่าเรื่องเซ็กว่าได้พูดคุยกันยังไงต้องการแบบไหนเปิดใจคุยกันยังไงบ้างคะ I think Mom gonna watch this video Don't put it. Sorry, Mom. แม่ขอโทษนะ ก็ตอนนั้นที่แบบเราตัดสินใจคบกันไปแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็นั่นแหละค่ะก็เปิดใจคุยกันตรงๆเลยแบบชอบทำยังไงไม่ชอบอะไรคือพูดกันเลยนะคะ Yeah, I think it's if you don't like something that it's important that you tell your partner. I don't like it when you do this because if you just accept it
and then that would just be it then, right? พี่นินเคยมีงอนหึงคิดมากเวลาอยู่ห่างพี่นิกไหมคะอยากทราบวิธีการรับมือในแบบฉบับของทั้งคู่ค่ะ When you're in a relationship, you should give your partner 100% trust. คือสำหรับนินอะนินไม่เคยมีความหึงนิกเลยแม้แต่นิดเพราะว่านิกอะเขา honestly กับนินทุกเรื่องนิกไม่เคยมีอะไรปกปิดซ่อนเลนกับตัวนินเองเลยคือเขาทำให้เราสบายใจมากๆคือเขาจะรายงานเราตลอดทุกแบบว่า5วินาทีว่าเขาอยู่ในทำอะไรกินข้าวกับอะไรเข้าห้องน้ำอยู่นะตอนนี้กำลังประชุมอยู่นะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะไปจิมนะ you report me everything in your life so I have no career You don't like it? No I do like it and it make me feel like I don't have any career ส่วนเรื่องคิดมาก did I ever overthinking about you ไม่เคยคิดมากเรื่องนิกเลยไม่เคยเลยอาจจะมีบางทีที่เป็นห่วงมากกว่า he have a problem in the work or some issue in his life it make me worry that's it เกี่ยวกับความหึงหวงคิดมากนั่นนี่นู่นไม่เคยมี เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันมีเบื่อกันไหมคะ Yeah, we live together, but I mean, I go out to work. Nin obviously you work outside a lot. Nin has a good group of friends, which you see regularly. I enjoy my cycling, my running. I have my friends too, so we still get our space by ourselves, which I think we definitely need, right? In a relationship, I think if it's just us two in this condo, like every day, we're gonna fall out for sure, right? I think it's very important that in a relationship you do have your own space and your own time out sometimes to go relax and do whatever you want to do, right? คือเราสองคนอยู่ด้วยกันก็จริงแต่เราค่อนข้างมีพื้นที่ของกันและกันนินก็มีสเปซของนินนิกก็มีสเปซของนิกแล้วก็ถ้าสมมติว่าตอนช่วงที่มีเวลาที่เราใช้ร่วมกันก็โอเคก็แฮปปี้กับตรงนั้นแต่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาขนาดนั้นเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีสิ่งที่ต้องไปทำมีเพื่อนที่ต้องไปเจอหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมองว่าเราบาลานซ์ชีวิตตรงนี้ได้ดีมากๆก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกเบื่อกันและกันค่ะ When you get into a relationship, it doesn't mean you stop the rest of your life, and just spend 100% of the time with that person, right? You still have to live your life,ใช่ Like, and that will make you happier in a relationship, like seeing you being happy, living your life, and me doing the same, and then sharing that together. ใช่ปะ? ใช่ Do you argue what TV show to watch? I don't think we argue, but I mean, sometimes it's difficult for us to find something to watch. Like we put Netflix on or HBO and we spend like 10 minutes, 15 minutes, like whatever, and then turn off and then just go listen to music. แชร์ค่าที่อยู่อาหารอะไรกันยังไงบ้างคะ So everything is like 50-50. That's how we go right now. ใช่ except like when we order food sometimes we switch แต่ว่าสำหรับค่าคอนโดนะคะเราก็จะมีบัญชีกองกลาง we set up an account and we put the money put money together together, and spend from that account ค่ะ ขอแอบถามวิธีคุมกำเนิดและดูแลน้องสาวหลังเสร็จกิจคะ ก็คือสวมถุงยางนะคะแล้วก็หลังเสร็จแล้วอะล้างทำความสะอาดทันทีเราจะไม่มีการนอนข้ามคืนไปกับน้องสาวที่ใช้งานนะคะ แค่นี้เลย งานอดิเรกของทั้งสองคนคืออะไรบ้างคะเวลาอยู่ร่วมกันมีวิธีการให้พื้นที่ส่วนตัวยังไงบ้าง Yeah, my hobbies is like cycling, running. play game I don't play game too much anymore. Maybe just like once a week, but mainly just trying to stay active. Yeah, I've been asking Nin to go for a walk in the mornings at Lumpini for like 2 years. Still not go with me. This is out of the point of the question that she asking so what is my hobby วะ Jing, what is your hobby? ทุกคนคือแบบด้วยความที่นินอะทำงานเยอะมากๆแล้วนินก็เลยมองว่า Eating. I don't have any That's hobby it. Your hobby is eating, and shopping shopping. it's such a long time that I don't have my own hobby You should find one. จริงๆนะ Yeah. before when I'm in high school my hobby is like playing piano or something like that right now I didn't do hobby much just like working all the time and ถ้าสมมุติเวลามีเวลาว่างนี่ก็จะแบบหยิบสิ่งของมาทำรีวิวหรืออัดวิดีโอแบบเนี้ยถือว่าเป็น hobby ป่าววะก็ไม่รู้เหมือน You กัน do นะ work a lot. I do work a lot เรื่อง space ว่าทำยังไงใช่ไหมก็ทุกอย่างเวลานี่เขาบอกว่าอยากจะปั่นจักรยานนะวันนี้ก็ให้ space กันอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นคนติดแฟนมากขนาดนั้นจนถึงขั้นต้องแบบว่าทำยังไงถึงจะแบบให้พื้นที่ส่วนตัวกันละกันเพราะว่าวันไหนที่นินทำงานนินก็จะบอกนิกเลยว่าวันนี้ขอทำงานนะอย่ากวนห้ามกวน
เวลานี้ถึงเวลานี้อย่างนี้ก็จะบอกนินเหมือนกันว่าเดี๋ยวฉันจะขอปั่นจักรยาน3 ชั่วโมงนะก็จะไม่มีใครยุ่งกับใครแค่นั้นเองนะคะ การทำงานของนิกในไทยมีปัญหากับวีซ่าไหมคะ I'm very lucky. I have a job here, so I have my work permit, which is sponsored by my company. เคล็ดลับการเติมความหวานตั้งแต่เริ่มเดทจนถึงตอนนี้ Maybe sometimes I do some like small, like little romantic things, and I get bullied by like my friends or my brothers for it, but I don't care. Like, I don't know. I just want to like keeping things like fun and new and fresh to my like. Sometimes people they want to feel that they're loved, you know, by someone doing something small. You know, if it's just like something small, just like sometimes I would just get like the 20 baht flowers, like from the train station. It's something so small, like it's not a big like Prada bag, which you're probably happier with. We don't have to wait for anniversary or Yeah. birthday or Christmas. We can make every day to be a special day. Just like Small thing, like small sometimes thing. she'd like buy me like fresh juice or something. You know? It's made me so happy. Like อะไรเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำให้อีกฝ่ายมีความสุขได้หรือมันคือการ caring อ่ะการห่วงใยกันและกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นจะต้องเราจะต้องมีเซอร์ไพรส์ทุกวันหรือเราไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกอะไรนะซื้อของให้กันและกันทุกวันไม่ต้องขนาดนั้นเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้และทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขามีความสุขนั่นแหละเรามองว่าเป็นเรื่องที่เป็นเทคนิคในการเติมความหวาน that's why I hate like Valentine's Day, because like it's just one day of the year and everyone wait for it and then buy like a big gift and you're happy for one night. พี่นินจะจัดการยังไงกับผู้หญิงที่แฟนเคยคุย ชอบมาตามฟอลไอจีตามส่องชีวิตอยู่กินกันปีกว่าแล้ว ยังไม่เลิกยุ่ง ก็ให้ฟอลให้เห็นไปเลยว่าชีวิตเรามีความสุขแค่ไหน คือวิธีการแก้แค้นสำหรับคนพวกนี้นะที่เจ็บที่สุดนะ คือการมีความสุข มีความประสบความสำเร็จในชีวิตทำแค่นี้เลย เราไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนลงแรงตอบกลับหรืออะไรเขาเลย คุณนินเคยโดนบ่นเรื่องซื้อเสื้อผ้าไหมคะฟีลที่โดนมาคือทริปใหม่ซื้อชุดใหม่อีกแล้วที่ซื้อไว้ยังไม่เห็นใส่เลย Oh my. Nick don't have like a serious complaining me about this. He is just like, oh my gosh, you buy a clothes again? Oh my gosh, you buy a shoe again? That's it. And nothing about that. คุณแฟนดีลกับช่วงที่ราวีนเหวี่ยงเพราะ PMS ยังไงบ้างคะ Food, give her food. I think most of the 90% of the problem you just feeding in is fine. What is your love language? That is our love language. Such a silly one. สำหรับนินนะ love language ของเราน่าจะเป็นการแบบกอดกัน มันรู้สึกแบบมันแสดงความรู้สึกได้หลาย ๆ แบบ เช่นในวันที่เราแบบท้อแท้เหนื่อยงานอะไรเงี้ยแล้วนิกเขาก็จะแบบเดินเข้ามากอดเราแล้วเราก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น ช่วงเจอกันแรกเขินเรื่องสำเนียงหรือภาษาของเราไหมคะทำยังไงให้มั่นใจ บอกตามตรงว่าก็ไม่ได้มั่นใจเรื่องภาษาของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้กลัวที่จะสื่อสารในเมื่อเราอยากจะสื่อสารกับเขาทำไมเราจะต้องมาแบบมัวแต่ไม่มั่นใจด้วยก็พูดออกไปเลยแล้วก็อาจจะบอกเขาว่าถ้าคำไหนที่ฉันพูดผิดหรือเธอไม่เข้าใจบอกฉันได้เลยนะอะไรเงี้ยฉันจะแบบพยายามอธิบายหรือไม่ก็ขอให้เขาทำความเข้าใจหน่อยว่าเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งถ้าเธอพูดช่วยพูดช้าๆแล้วก็อธิบายให้ฉันเข้าใจด้วยแค่นี้เลยนะคะส่วนเรื่องความมั่นใจไม่ต้องไปคิดมากว่าจะต้องมั่นใจหรือไม่มั่นใจคีย์หลักเลยคือการสื่อสารมากกว่าว่าทำยังไงถึงจะให้เขาเข้าใจเราและเราเข้าใจเขาแค่นี้เลย ชอบสาวไทยตรงไหน Because it's so beautiful. accept that I don't know, I just love the energy, fun, beautiful. สวยมากเลย สวยที่สุด สวยที่สุดเลยเหรอ ที่สุด ในโลกเลยเหรอ เนี่ยที่สุดเลย คำถามจากผู้ชมทางบ้านคือหมดแล้วนะคะ นิกก็เลยออกไอเดียว่างั้นเรามาถามกันละกันคนละ1คำถามที่อยากรู้ You wanna ask me question but you have no question in No, your but mind. I know that you have a question. That's why I asked that question. How do you feel about kids? Having a kid? Mm. I do really love kid. I have no problem to have a kid if it's the right time.
So how do you know like if it's the right time? I think like everything have to set up and stable, but not right now because I'm still like busy with all the business thing to set up our life to make it stable. So if you were gonna date a guy, right? So let's say you're single right now and you're gonna date a guy. Like, what are like the 3 things that you are looking for in a guy? I'm just looking for someone who have stable in his life. Stability. In I'm stable. you got a job. Okay. You got a salary. For me, that is a stability life. Okay. And someone who can make me feel comfortable in my life and in the relationship as well. I don't want to have someone as my boyfriend and I have to stress and worry about him and he make me stress in my life and he change my life to be another person. I don't want that one. I want someone who can be in our relationship and support each other. A guy who can get along with my friends and my family. 2 of them are really important for me, and as you know, like my family is really different from other family because I have my sister as an autism. I want someone who understands that. Find someone that doesn't change who you are, Yeah. accepts who you are, and helps you be the person that you want to be. Yeah. How about you? Yeah, I guess like I was looking more for like friend that like I could share no matter what I'm feeling. Like if I'm feeling really like down, I don't have to like keep it inside, right? That I feel comfortable sharing it with that person. So I think that was like really important for me. Are you happy in this relationship? Yeah, of course. Honestly? I'm comfortable. Honestly? Okay, do you have any advice for a girl or anyone who wanna dating a foreigner or Western people? Well, there's the click. Like, go on. Don't be afraid to be you. Never be shy about your level of English, no matter what your level is. Okay, we're in Thailand. So just be confident, be yourself, and just enjoy it. I wanna add little things. Like, don't think like, oh, they are Western, they are foreigner, or you have to treat this guy like differently to like No. Thai guy. They are just a guy, girl. Just a normal person. They are normal See? person. They are human, same like us. So you don't have to afraid Right. to communicate with them or go out and hang out with them. They are normal. They are just a guy. So you Yeah. just be yourself and be confident in yourself. Be confident. If you like see someone like, wherever you are, and you think you like someone, just go talk to them. ก็แบบขอบคุณมาก ๆ เลยที่ทุกคนแบบ ขอบคุณครับ after we post like UK Rock, everyone come and give the good comment about us. We are like the lovely couple. We are the UK was fun, right? ตลก couple and น่ารัก couple. We are so matched to each other. แบบขอบคุณมากจริง ๆสำหรับคอมเมนต์ต่าง ๆ ที่แบบชื่นชอบในนินกับนิกแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอยากจะฟังเรื่องราวจากเราอยากจะรู้จักเรามากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าQ&A นี้จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักเราแล้วก็เห็นมุมมองความรักของเรา2 คนนะคะ Just thank you for listening and thank you for supporting Nin. She is Aw. amazing. And like, you guys just see her like from the camera, but oh, there's so much more like that you guys don't see. That like how hardworking she is. Like, จริงๆนะ Why you sweet? จริงๆนะ Made me No, emotional. because like some people think that, you know, if you just look at your life like and what your job is, that it's like an easy life, right? But it's not. Like this girl is working like all the time, never stops. Working and then taking care of like your friends, your family, or you know. I'm proud of you, นะ อ๋อ จริง น่ารักอะ ๆจริง นิกอะเขาชอบมีแบบเนี่ยคำหวานๆชอบมาพูดกับนินแบบนี้แล้วมันทำให้นินแบบอิโมชันอลมากๆเพราะว่าทั้งตลอดชีวิตที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเจอความรักที่มันแบบสมบูรณ์แบบ 100% กับนินก็มองว่าถือว่าเป็นความรักที่แบบว่าเราเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอความรักที่มันแบบดีจริงๆนี่คือสิ่งที่เราแบบมองหามานานแล้วทุกอย่างมันก็เข้ากันหมดเลยมันอาจจะมีบางปัญหาที่แก้ไขร่วมกันเราก็สามารถแบบช่วยกันพยายามทำให้มันผ่านไปได้แล้วก็สำหรับใครที่แบบยังมองหาความรักอยู่ยังไม่เจอความรักดีๆนินก็อยากให้ทุกคนอดทนแล้วก็ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากคนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมจริงๆแล้วก็สำหรับ
ใครที่มีความรักอยู่มีแฟนอยู่ตอนนี้ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ให้เปิดใจคุยกันตรงๆนะคะอย่าเก็บค้างมันไว้มีอะไรเคลียร์กันให้ไวที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหาในชีวิตคู่นะคะอย่าเก็บสะสมแล้วไประเบิดตุ้มทีเดียวมันทำให้ทุกอย่างมันยิ่งแย่ลงค่ะถ้าอยากให้นิกมาออกคลิปพูดคุยเรื่องราวอะไรอีกอยากให้นิกทำคลิปอะไรกับนินอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดให้ตามคำขอนางยอมมาออกกล้องแล้วทุกคนดีใจมากสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย by your side, I never knew that this could feel so good, so good, so good, so good. I still love the things just like it should.